Чӑваш Енре ҫуркуннепе ӗҫ уявне анлӑ паллӑ турӗҫ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗ уйрӑмах Шупашкарта шавлӑ та хаваслӑ иртрӗ. Ӗҫ ушкӑнӗсем тӗп урамсемпе утса тухрӗҫ. Демонстрацие 32 пин ытла ҫын хутшӑнчӗ. Колонна вунӑ сехетре тапранчӗ. Патриотла юрӑсем шӑраннӑ май ҫынсем Раҫҫей, Чӑваш Ен тата тӗп хулан ялавӗсене йӑтса утрӗҫ. Уяв йӑли-йӗрки ҫулсем иртнӗҫемӗн улшӑнса пырать. Сӑмах май, утмӑлмӗш ҫулсемччен демонстрацие хутшӑнакансем Хӗрлӗ тӳремре пуҫтарӑнса тепӗр еннелле утнӑ. Трибунӑсем ҫинчен вӗсене парти ертӳҫисем саламланӑ. Халӗ пачах урӑхла. Колоннӑра правительствӑра ӗҫлекенсем, профсоюзсен пӗрлешӗвӗн, тӗрлӗ политика партийӗн регионти уйрӑмӗн хастарӗсем. Вӑл шутра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Кунтах сывлӑх, вӗренӳ, культура тытӑмӗсенче тӑрӑшакансем, обществӑлла организацисен хастарӗсем, студентсемпе ветерансем. Аслӑраххисем хӑйсен ҫамрӑклӑхне аса илчӗҫ. Ну, эпир ачаранах Первомаяна тухнӑ. Эп ялта ҫуралса ӳснӗ те. Мӗн, эй, тур, урам тӑрӑх утаттӑмӑрччӗ, Первомая тесе юрлаттӑмӑрччӗ. Халь ӗнтӗ внук, внучка килес терӗ те, эпӗ тоже хирӗҫлемерӗм. Утакансене ҫул тӑршшӗпех оркестр, пултарулӑх ушкӑнӗсем юрӑ-ташӑпа хавхалантарчӗҫ. Ялавсемпе хӑмпӑсен тӗсӗсене кура хӑш организаци пулнине тӳрех пӗлме пулчӗ. Манӑн питӗ пысӑк праздник вӑл 1 мая. Кунта тухсассӑн пӗр-пӗринпе хутшӑнатпӑр, калаҫатпӑр, савӑнӑҫлӑ уяв хӗвелӗ те паян питӗ хитре, ӑшӑ, ҫанталӑкӗ те ӑшӑ. Ҫавӑнпа кунта тухсассӑн чӑн-чӑн уяв, ҫавӑнпа тухатпӑр. Демонстраци ҫулӗ Хӗрлӗ тӳремре вӗҫленчӗ. Колоннӑсем унта кӑнтӑрла тӗлне утса ҫитрӗҫ. Тӗп сцена ҫинчен саламсем янӑрарӗҫ, артистсем уяв концерчӗ парнелерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Мария Никифорова, Владимир Синдеев.